Nitâk lam tiang ah bangma buaina umlo ah, amau inte ding zat ei puikhawmpa Pathian kiang chu a masa'n kipâk thu i vak gen a. Bangcheng i kimat ma'n tu zan i kimat ding dan khat lei sim thâkna hung nei ka. Puitu ding hileh keima ka hi, hun honna pauchap nu Ngaihuai intin, Bible simna nungâk Tingsângkim, thupuan hun um intin, pâkna la nungâk Angeli Taithianei, thilpiak lantu Upa Kaitinthang, zomna ginna thutiam chapangte pat um tin, thugentu Upa J.S. Kailal, local chairman. Zia chu tuni tak i kimat a ding uh ahi. Tu'hin bangcheng i pat ma'n, i kikhopnateu Pathian khut ah kikolsakna nei ding, nu Ngaihuai in ama'n hung la ngal leh phan e. Pauchapna nei ing hitiu. Lungsiatna leh zangaina ka mau ei pui zingtu ka Lalpa leh ka Pathian, hun pha lei siampiak ah Lalpa, zingkal ah kipat buaina bangma umlo ah, ka kochuam sung hileh Lalpa, ka khawtâng hileh, insung mimal ate hileh Lalpa, buaina umlo a nitâk pha lei musak ziakin hallelujah, la min pâk in la kiang kipâk thu ka hung gen uhi. Aw Lalpa, nitâk lam ah taksa ante haw va zo a, nitâk lam ah Lalpa, thagau lam an ni ding ah ka hung taikhawm u, mi zat hung taikhawmte hi Lalpa, ka basap dan uh kibang puai, ka gilkial dan uh le a kibang puai. Lalpa, ka poimaw leh ka kul le a kibang puai. Ka poimaw leh ka kul a ei vâk thei dingin nangma'n tun tak hun ah thugen nitu hi hung dinpi inla, aw, la mat tâksa hi la thak tak ah hung mang thak ah Lalpa, ka kialteu leh ka basapteu haw ne thei ah va thei dingin nangma'n thugen nitu hi a thak tak ah hung dinpi dingin la panpina ka hung dotpiak ahi. Ka kikhopnau a bul lei patpi ta, a tawp a tiang ah la Thagau Thiangtho ei pawl ei umpi dingin tin, i haw zosia chu ka Lalpa doi tak Jesu min ka don zaw ahi. Amen. Pauchapna thamuan um tak i nei zo ta, tu'in la pute khan la pani hawl u lang, Pathian chawihoina la pani sai tin, zom leh program a ban a chia thei tin kisai tiu. Mi hangsan le mi dim, mun khamtul bua dil a tang. A sêmte la tawmcha, Chinla mangthaite chu hukdam in, gitlo thim nuai a pat, chinla la khut in amau pui in. Thêmtu thingkhau tham in, hung tung ding ei tai. Tung le sêm thei puai ti. Lalpa la nasepna, la number 204, 204. Hun lat sâng zing inla, nasêmte'n la hatna mang in, khawvel hukhing tau hen. Nasêmte hi hat in, Lalpa la nasepna, la min lopina ding, mi lunggil a la hepina, meigul in hung vâk hen. Lalpa la nasepna, la thun mal hun zawl in, thiangthona thu leh la thutak, mitin hi theina ding, Lalpa la nasepna, malzawl gu zungsak in, lopina chêng nang ahi. Kei uan malzawlna, mal hun sawl in. Thiangthona thu leh la thutak mitin hi theina ding. Lalpa, la nasepna malsawl gual zuksak in. Lopina chêng nang ahi. Kei uan malsawlna Program a ban la chia ta te hitin, tu'hin Bible simna nungak Tingsangkim ama'n a hun hung la ngal la phan e. Tuni tak ka Bible châng simna ding hile, Thupilte bung 15 châng 1 a kipat châng 6 chan. Kam nêm tak ah dawnhuna chun lungnatna a sudai sek a, himaleh kam khau in vang lungnatna a chothaw sek hi. Mipil lei chung hetna dik tak in a mang sek a, mingolte kam in vang a ngolnau a gendok sek ui. Lalpa mit chu muntin in a um a, thilpha leh thilphalo a entha zing sek hi. Kamzai nêm chu hinna thing ahi'n, himaleh lungthim kawi chu a thagau â dingin sihna ahi. Mingol chun a pa zilkaina a musit a, himaleh zilkaina hethiamtu chu mipil ahi. Midik in ah chun nei le lam a tam a, migilo sum mute chu a buaina bep ahi. Tuni tak Bible simte chu Pa'n chan chu a ding malsawmpi ta hen la. Tu'hin thupuan hun ti ahi, kochuam sung ah department tin ah thupuan ding poimaw um leh zia hun chawng le tiu. Tuzan hin vak local sung ah kihetsak ding poimaw tamlo a um a, zia dungzui chun chialna le pakhat a um a, zia chu a masa'n hung sim tham a châng ka. Ngainat chialna a kiti. To the Chairman, Secretary, EOC Vengnuam Phai. Pathian in lem ei sak piak kinêm in a hung tung ding Saturday, July tarik 4 leh ka pau ngai tak pa famta Lamtinkhai hiatzingna suangdaw honna nei ding ka tiu in, nangma kochuamte le ngaina tak in ka hun chial ui. Mimal chialna card a chuam ah kibawl lo ahi ziakin, zia hi mimal chialna gual ah ei la pom piak dingin ka hun chial ui. Amun Headquarter Veng Cemetery, a hun dâk 9 zingkal lam, chialtu a zi Thiamnu leh a insung mite, ti ahi. Pu Lamtinkhai, ei la famsan ta chanaute a zi leh insung mite'n suangdaw, ama hiatzingna suangdaw ding a tinau hi. tarik 4 July hi ding ahi ziakin a tam thei pen va pang dingin kochuam mipite a vêl a vêl ah ka hung chial kit ahi. Zan nitâk khan kei ka hung kikhop man tâk deu lo ziakin, local committee thu pass pakhat pani vak sim thâk ding, nilai zan a committee resolution pakhat pani a um a, chu hung sulang ka tin, hoi le chan a la ngai un la. Nilai zan ah kikhop pel ah localte meetingna hi pakhatna a poimaw ma ma biakin sukthiangna ding ah vacuum cleaner, Pu David Lamthiansâng te'n Guwahati lam ah pat a hung lâk pen uh kha leh table, zia tak ah music systemte tumna ding ah table kisiam thak kha hetpi leh pom ahi. Hi pen hi a la kisiamsak ti di dan hintin, chairman pa ama'n a la siamsak a, zia chu committee in hetpina kinei ahi ti di dan ahi. I kochuam in i poimaw ma ma masa kha le generator hi i gen khau a, thu pass chian tak le kinei thei chet lo in a ki um a, a poimaw ngawn chang hi ziang himaleh, i sound hi a thupi ta, i light le a thupi ta. Generator a um lo leh light ni khat ni ni a siat leh, i inverterte hi buai thim ahi ziakin generator thu hi a kigen khawm kit a, zia dungzui chun July tha sung, tu a hung tung ding i mang ah July tha sung ah hin, kua hem khat kipat ah second hand vel mu thei ding a kiman deu a um leh, chawk ding lemsak ahi. Zia chu July tha sung ah second hand a hoi deu, a kiman deu a kimu zaw lo leh, tu inverter i mat gual gual pen uh 48 voltte khu chawk mai ding ti ahi. A thak generator thak chu bang ziak a kichaw mai lo hem i ti leh a man hi lakh 3 leh lakh 4 kikâl lut ding ahi. Kochuam in bat tampi nei i hina tawh kiton in ziateu kha le kingan kinusia theilo ahi ziakin generator a man tawm deu chawm khat vak mat thei ding khat a um leh zia pen chu kiman deu second hand ti vel um leh chawk phot ding ti ahi. Pathumna ding ah chun thaithak program ding hi a kigen khawm a, zing thaithak hi 26 July hi ding ahi. Zia kigen khawm dungzui chun zingkal lam thugen dingin Reverend S T Robert, bialtu pastor, hintin nitâk lam ah thugen dingin Reverend Doctor K H Khaizakham hi ding ahi. A tepteu nang tarik 26 July thaithak ni hi ding ahi aw. Palina chun kochuam in tukum sung, kum 2026 sung ah hin thagau lam ah kisukhalna, ti diam kisukthakna program khat kimang leh ti phasak ahi dungzui in zia chu a hung tung ding tarik 14 a kipat ah 16 August tha sung hi ding ahi. Zia hun ah thugen ding ah chun Reverend Doctor K H Khaizakham hi ding ahi. Zia a la tepte tin, zia tawh kituak ah hin program dang mawngmawng a la siam nai tin, zia hung detail hung gen sau deu leng, tarik 14 hi ziltawp ni hi ding ahi. 15 hi kigin ni hi ding, 16 Pathian ni hi ding ahi. Tarik 14 ziltawp ni zan a kipat program kipan intin, kigin ni hi seminar type a mipi zosia sun kikhopna tawhbang seminar um intin, chu kigin nitâk lam chu kikhoppina um kit intin, Pathian ni zingkal nitâk hi ding ahi ti kha a la tepte tin, August 16, 15 August chekâl khu tina hi chu, 15 August sung hi program dang a la siam lo ding tina hi mai ahi. I sung i hotupa hile kiman lo ahi. Himaleh ama hi a kiman lo dan kha mi zosia'n i het sau ahi, himaleh mun chuam dang ah a chiana ding program dang a um a, ama hi a gamte a dukdak lo, gâlbuai ziakin chia suk chia tona haksat a kilem tâk lo ding ziakin a hun awng masa pen pen hi ei uh kochuamte ei hung piak ahi, kipâk a um a. Ziak a chun eu hi chanvangpha chang, mi zosia'n kum a kum ah a ngâk nung eu hi chanvangpha chang i hiu ti hi i het kit ding uh, mipite la ka hung puan kit ding leh phan e. Tarik 14 kipat a 16 sung August hi ding ahi. Pangana ding ah chun kochuam in a poimaw ma ma dang a um kit a, zia chu bang hem ti leh whiteboard. Zani kha kei ka pang chet pua'n a, Sunday school teacher training te'n a la mat man ngal ing ding uh whiteboard khat kingaitua leh ti ahi. Zia chu a la chawdok tau a, a mang dim a mang pua dim vang chu a kihe pua. Pa Kailemmang treasurer pu'n a la chawk ahi. Pagukna chun Vaiphei Christian, Vaiphei Church Association, VCA te'n a hung tung ding August 21, kum 2026 Friday ni leh ei EOC Vengnuamphai Biakin Assembly matna ding ah EOC Head Office through ah dotna a hung bawl uhi, phalpiak leh lemsakpi hi. Hi chu Vaiphei Christ Church Association ti chu Vaiphei zosia biakin kipunkhawmna VCA te hin a hung tung ding tarik 21 ni le amau hile vaipaw ding kitheng theng ahi dungzui un, amau le assembly mang ding ahinau tawh kitun ei biakin hi a hung tel u, zia chu EOC Head Office through ah dotna a hung bawl u ahi dungzui in a kigen khawm a, zia chu phalpiak ahi. Pasagina dingin pulpit lam ah hin i chut leh nasa ma ma zing a, gen ding a um pua, eu chu lote'n i he pua a, upate tawh conductor lamte'n a la thuak khop kei a tau a. Zia upate hi a khawsawl u zun pil pel a um ta zing ziakin amau le a hung paudok khong tau a. Zia tawh kituak ah chun pulpit lam in fan pani a kichaw, lam mi pakhat, zia lam kai pakhat mu chiat ding le hiu a. Zia kha stand fan pani a la kichaw kha, a la chawk ding ah pha kisa hi, tu hi i puandawm ah kichawdok man ahi tai ti kha vak he tin, i chan chu committee resolution khat le ni tepte ding ka hung puandaw hintin, a tawpna dingin June le hung mat mat leh a hung bei kit ta, panmun neite haw hung sâng ngai kit ahi tâk ziakin, June tha sung ah recording hita inlang, tha conduct hita inlang, bang bang ha a sate leh kua bangma kim ah kochuam worship service na kikhopna ding ah a poimaw zosia, tha leh zung la sengte zosia chung in kipâk thu ka hung gen a. Chun July tha ah hin mi bangzat hem a kiguat kit a, ziate chun le tawm ngaisua Pathian min a July tha sung la panna dingte haw, awngte pha tak cha hung bûk kit dingin Pathian min ka hung chial masak hintin, zia panmun nei dingte chu ahile puitu pa Bawipu Malsawm, tha conduct ding tina aw, puitu kha July tha sung ah recording Nungâk Tingneu, usher ding Lamzarzo, pakhatna, panina Pau Sonlian. A leader, usher ding leader kha Bawipu kiti himaleh, ama hin conduct kipat a le usher ding pawkhawm zo ding ah ginchat ahi ziakin ama hi usher le hi kawm ding, conduct le hi kawm ding, a khuti leh mi hoi deu hung muchian ding ahi ziakin ama hi hawk kisa lo ahi ti kha vak he tin, zia sung ah hin bang hem, kua tawhbang ahi theilo ding kei, buaina um ahilo chun i pannate ngaikhawk a, i kihina lam lamte diam diam ah dial dial chiat dingin kochuam mipite ka hung chial hileh phan e. Zia chu tuzan a ken ka hung puan thei phan e. Tu'hin a ban a chia thei tin, puan dang um tâk lo le chun, pâkna la khat a la ngaitha hitin, nungâk Angeli Taithian ei pat. Zia hun sung in usherte khan thawlawm ei hung dawl piak un lang, ama hung sak zaw zaw leh kei hung ding kit ta se lo in, i thawlawm dan ding du, ama'n a hun hung la zom ngal ding ka va hetsak hi u. Lalpa lopina chang ta. Pauchap i tiu. Hepina dim ka Pathian, tuni tak in tiang ah kochuam mipite'n, thilpiakte haw chawikhawm thei ngai, biak un, la min chawi in a kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tuni tak hun la kengbul ah sum leh paite hen lang, ahiloleh thaigate, hung chawikhawmte zosia hi lalgam nasepna mat tak hi dingin nangma ei pom piak inlang, chawikhawmtute zosia Lalpa taksa leh thagau malsawmna ka don ding, nangma'n ei matchâk piak dingin panpina ka hung don kit ahi. A upna lai sum leh pai ka neite haw, ahiloleh thaiga ka neite haw zosia leh nangma'n ei veng ding pe dingin ka chung ka hung kosak kit ahi. Tuni tak chawikhawmte zosia hi lalgam nasepna a lawk thei pen, a phachuam thei pen mat thei dingin nangma'n ei sukthiangtho piak ah ei mat lo dingin Lalpa Jesu Khrista min in khut in ka lân ahi. Amen. Program a ban ah la chia thai tin tu'hin, ginna thutiam chapangte pat in a neu pen a pat a ban ban a hung kitha leu phan e. Bung 3 chang 1, Johan bung 3 chang 16. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pe tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo, kumtuang hinna a nei ngaina ding un. Lalpa lopina chang ta. Sam number 128 chang 5. Lalpa'n Zion a kipat in hun malsawm hen la, la damsung sin Jerusalem phatna mu zing ta'n. Lalpa lopina chang ta. Johan thot 1, Johan thot. Johan bung 3 châng 15 leh 16. Gua le ma gingcha phot chu mangthai lo kumtuang hinna nei ngei ding un, Pathian khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hung pe tai. Gua le ma gingcha phot chu mangthai lo kumtuang hinna a nei ngeina ding un, Lalpa lopina chang ta. Ephesa bung 6 châng 23. Ephesa bung 1 châng 23. Zia kochuam chu a taksa ahi'n, ama chu bangkim a bangkim sungdip ah bukimna chu ahi. Lalpa lopina chang tai. Thupilte bung 26 châng 18. Mi kilelsakte tawh gâl a thil kikhop khawm sâng ah, mi chagate tawh lungthim kingaitawm tak ah um khawm a pha zaw. Lalpa lopina chang tai. Sam number 5-na, châng 3 leh châng 4. Aw Lalpa, zingkâl in ka aw lei sak a, zingkâl in ka dotna la ma'n ka hung tut a, ka la hung ngai sek hi. Nunsitna kipâkpi Pathian chu la hi pua'n, phatlona'n kitonpi pua'n a. Lalpa lopina chang tai. Sam number 37, châng 8 leh châng 9. Lungnatna kisûm inla, thangtawmna haisan in, kihil lungngai kin, zia chu siatna bul ahi. Mi nunsiate chu paithâk kawm in hung um ding ahi ngal un, Lalpa ngâkte chu vang gam hi la lun a um. Lalpa lopina chang tai. Ephesa bung 6 châng 10 apat 14 chan. A thupi: Pathian gâlthuam bukim. A tawp pen in ka suapite haw, Lalpa leh a hâtna thilhitheina chun hat tak in um unla, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kivan un. Taksa leh thisan a mêlmate tawh kibuan i hi pua a, lalnate, thuneinate leh zia khawvel thim chung ah vaihawmte tawh, van mun ah thagau gilote tawh kibuan i hi zaw ngal un. Ziaziakchun, ni phalo ah chun la do zaw a, la zaw nung ua le kipulaw la din zing theina ding un Pathian gâlvan bukim ah chun kithuam un. Ziaziakchun ding unla, la kawng ah chu thutak in gâk unla, diktatna awmphaw chun kithuam un. Lalpa lopina chang tai. Sam number bung 86, châng 11. Aw Lalpa, lampi ei kawkmu in, la thutak ka hetchian theina ding leh la min ka za theina dingin lungthim thiangtho lei pe. Lalpa lopina chang tai. Thupilte bung 3 châng 5 leh châng 6. La lunggil zosia Lalpa muang inla, nangma pilna mei in kikang kin. La lampi zosia ama dong zing lechin, ama'n la lampi hung siam zang piak in a. Lalpa lopina chang tai. Sam number 90 châng 1 leh châng 2. Lalpa, nang chu sun zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam siam man le kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 32, chang 8 pat chang 9. A chiana ding lampi chu hung kawkmu in hung hil ing ka tin, hung hil ing ka tin, ka mit a hung entha zing in lem hung guat piak ding ka hi. Ngaituana neilo sakol a hem, sabiltung a hem, gual in um kin la. Ngaituana neilo sakol a hem, sabiltung gual in um kin la. A nungchang uh chu kamkaina khau lo ngal in a thunun thei pua'n, chutilo chun thunun pua'n a, Lalpa lopina chang ta. Thupilte bung 4 chang 10 pat 11 chan a thupi, lamdik zui ding ah hinna. Ka cha, ka thugen ngai inla pom in, tichun la damsung kumte tam inla. Pilna ka hung hil ta'n, ditna lampi le ka hung pui ta ngal in, la chi lai in la kalsuan zang intin, la chi lai in le kisui pua'n a, Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 139, chang 40. Tizak um tak leh lamdang tak a siam ka hi ziang ka hun pâkcha la hi. La thilbawlte hi mak hi ti ka hina'n hetchian ta, Lalpa lopina chang ta hen. Philippi bung 4 chang 6, Philippi bung 4 chang 6, bangkim ah la thil, bangkim ah la thil. Philippi bung 4 chang 6, bangkim ah la. Lo mei nu kham kiu in, bangkim ah pauchapna leh don in kipakthu gen inla, la thil dot uh chu Pathian kiang ah hetsak in um hen, Lalpa lopina chang ta. Chapangte Bible chângte chu Pathian in i chan chi chu le malsawm piak inlang. Tu'hin Pathian thu hi ngaicha ding i ta, i local chairman, a hun a doi bang tak a mang dingin ama hun i pedok tai. Kipâk um ka sa, tuni June 28 Pathian ni nitâk lam ah Pathian chanchinpha gen ding ah guat ah ka um a, ei guattu leh doisakna ei petute haw le Pathian chung in kipâk thu ka va gen masa. Tun tak hun hi i biakin thak i hon zaw nung u, pulpit ah sermon ah ka din masakna pen ahi. Bangti hem na kinervous e thu ta, biakin neu khat ah kibang kei pua. Hinla, Pathian in zia tawhbang ah mihingte mu ah le lopi sit umlo, biakin sung ah ama chanchinpha tângkopi thei ding ah kei mimawl pen pen ei vak pansak hi langkhat lam tak in ka gel in, lopi ka sa, ka chan gual lo chang ka hi, ti ka het ziakin Pathian lopina ka vak pe kit hi hen la. Tulai hi World Cup et lai ahi. A tamzaw lungthim hi Portugal, Argentina, France hi a lunglut ding ka gingcha vek a. A chanchin haw hi kihe hen lang Pathian thu tawh kituak deu in kiholim leh vang chu khanglai lamte leh papi khenkhat â ding hin lunglut um ma ma ding ka gingcha. Ahinla, Bual lam pang hi a et ka tha nop den vang in, a chanchin uh hi, Bual pêkte chanchin hi ka he thuk kei pua. Ka het pen chu, tu tarik 26 ni ah Linling, bang gam le kiti a, gam khu le ka he kha pua, min khu le Venelas a kiti ta, ziate gam ah Linling hat tak um kha, Bual pêk minthang ma ma Messi in paisa tampi a thuakpina'n pia ti ka he. Zia chu hi Bual pêkte haw le a sum mute haw thil khawsepna a ma ta mang ahiu ti hi ka mu in. Ei u Pathian chate'n le i thei kham kham uh Lalgam nasepna hi pan la dingte i hi dan uh, thilpha bawl dingte i hi dan uh ei musak a. Tu chung ah World Cup kihel zing lai a ningtin ah Linling in a suksiat gam, amau gam bep ahi pua, gam bangzat tak hem a um a. Khawvel hi chu Bible in a gen gual in a vai ma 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 chu ahi ta puai ti a kihechian thei a. Ka hung ding a nai phat leh kilte tung intin, linte ling intin, thil jat chuam chuam, thil mak mak tung ding ahi ti i Bible ah i la mute haw guitung zung zung a, zia haw lak ah kochuam umte i hi ziak un, tun tak hun a hin i lungthim i ngaituanau hi bang gual in i um am? Tawpna chu hung tung ziang taleh i kisa zona ding um ti haw hi ka lungthim in a um sek a. Zia gual khawvel ah thil tung haw i en a, kipâkna ding hi a tam bêk bêk pua. Lungkhamna ding, lungkhamna ding ngawn ahi. Ei chênna Manipur zing ah hinle Meitei gâl i nei a, Meitei gâl nei zaw in Naga tawh kibuai to zel in, hun hung chia chia leh ei uh a Lamka sung ate ma ma hile kibuai kit ding hin kilawm tak ah mu a um ahi. A khoi a bang chu hileh hun nunung ahi, zia lak ah Pathian chate i hiu ziak uh hin, i hinkhua hi bang gual in i mang um ti hi tun tak hun ah i gen dawn nop pen ahi. Zia siatna lak ah hin bangtin i um um? A chuam in i umdok theinau em? Siatna kham thei la, ki en seng ding ahi pua. I kochuam sung zing hile i en a, lungthim natna ma ma pa bangzat hem a um a. Tuni hin kochuam lawi upa khat hina jal in, cha ngai in ka ngai a, ka gel phat leh, biakin a hung lawi lo haw hi lungthim hi a na sek ma ma a. Pauchapna devotion ka chia thei sun sun leh, kochuamte â ding ah thilpha kipâk thugenna lam sâng in, zia lam ah hin ka hun ka la mang tam zaw kha sek a. Papi lai lai, insung ah zi leh chate'n a bel uh, amau a dam theilo le hilo, a khawhelo, a pil lo le hilo, a thil nêk un a sukngol bangzat hem um nalai. Ete haw hi ka gel phat leh lungthim hi sukha tho ahi. Ahinla, keima hatna, nangma hatna i zaw ding a um puai. Pathian bangkim bawl thei a um a, ama'n a he, a hun in vai gei ngailo Pathian in a chuam in hung koidok in ei uh lak ah hung pansak thei ahiu ti muang la lo i pauchapnau ah i het zing ding uh ka va gen, thumasa ka va gen hi hen la. Tun tâk ah i thupi diu tawh kichawi tawn tho ahi ziakin, ka va gen hi hen la. Tu i Bible châng simna dingin lut hitin, Korinth thot nina bung 6, châng 14 a pat a thu kichet theina dingin 18 chan hi hung sim ing ka, sau deu. Bible thak TBS zawk hung mang ding ka hi, BSI tawh a kikhiakna neucha cha chu hung um ding ginchâk a um a, hinle a gen nop chu kibang tho in ka he, tuni khan ka va gen tu tu a, ahinla neu khat khat a, a pau nam thâk hung kikhiak a um i, a number le kibang lo ding ahi. Zia hin a number hi Thuthung Lui a pat in a chia to char char ding a, Thuthung Thak in a page number chuam in a chia ta pua. Korinth hot ni bung 6 châng 14 pat 18 chan sim tai tiu. Ginglote tawh kituak lo tak in ngawngkol bât khawm kiu in, dikna leh diklona'n bang a hem kivop theina a nei uh? Ahiloleh thim leh vâk in le bang kipawl theina a nei ua hem? Khrista leh Belial in le bangchan a nei khawm ua hem? Ahileh gingtu leh ginglote'n bangchan a nei khawm ua hem? Milimte leh Pathian biakin in le bang kituakna a nei ua hem? Ei uh hi Pathian hing biakin i hi ngal un, Pathian in amau ah chun chêng ing ka tin, a lak un khawlai leng ing ka tin, chun a Pathian uh hing ka tin, amau le ka mite hita ding ahiu, a ti gual ah khan. Ziaziakchun a lak ua kipat hung pawt unla, a chuam in um un, Lalpa'n a ti ahi. Thilguk himhim khoi kiu in, chutichun hun lop ta'ng ka, nang uh â dingin pa hing ka tin, nang uh le kei â dingin chanu chapate hi ding la hiu, Lalpa bangkim hi thei chun a ti ahi. Lalpa'n a Bible châng i sim uh i chan chian ei malsawmpi hen la. Pathian kiang ah panpina don in pauchapna vak nei hitiu. Lalpa, tun tak hun a hin EOC Vengnuamphai kochuamte lei hepina a nasa, lei lungsiatna a thupi a, Lalpa, tuni hunte haw hi mi tamtak in a mu phâk lo la hepina nasat dungzui in damna tawh la thawkit ni lopi takte mang thei in kamau lei pui ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tun tak hun a hin la sialawh tinglo tak mai la pulpit thiangtho in mipite tawh nang kikâl ah palai in ka hung ding a, keima in bangma um puai, Hepa lungsiat tak mai in la Bible châng thiangtho ka vak simdok uh, mi phalote le thil phalote lak ah pat ah a chuam ah umdok thei dingin la thu hi a gendoktu keima ei mang ah, Lalpa, mihing ngaithatute lungthim ah hetthiamna pom theina ding ah gendok thei dingin la kithuapina ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Sawlchâk Paul in Korinth mite kiang ah a thugen, a lekhathotna a thugen hi i vak simdok u leh, gingtute hinkhua ding bang gual ah um ding i hiu em ti hi a kichian in ka he. Tulai khangthak kochuamte haw hi, khangthak ka ti phat leh khanglaite bep genna hi puai aw, khangluite hitalo ah khangthakte i hi vek ua, ziak a kha khangthak ka hung mat khâk sek ahi. Khangthak kochuamte haw hin ginglote tawh ngawngkol bât khawm zing hinkhua mang i hi kha ding am ti hi i kingaitua ding un a poimaw ma ma in ka he. Tun tak hun a hin ngaitua veng veng leu chun, bang a hem i kikhiakna ginglote tawh vak et ziang in chu vang kikhiakna le nei talo, ginglote tawh i umkhawm leh le kihekhen theilo gingtu i hiu ti hi mu chian ahi. A kochuam mipite bep le ahi pua, kochuam upa, kochuam puitu lai laite hile ginglote tawh hetkhen theilo hinkhua mang ki um tho ahi. Kei le ka hi, ka lawi ka paite haw le intin, mipite le khanglaite hi, nupi upate haw le hi ding i hiu. Sawlchâk Paul in Korinth mite kiang ah a lekhathot ni vei a thotna hin a gen chian in a, zia thil phalo zosia lak ah pat chun hung pawt unla, a chuam in um un, a ti chu la. Tuni hin a chuam ah i umnau bang hem mu thei ding? Vengnuamphai ah kikhawm khawm EOC kochuamte hi ei chu bang i ti ding a um ka he puai. Khenkhat Kawlgam, Vaigam ah va chia tamtak haw hi puja a mat u leh le, milim pathian ma-âng ah va kun khanglai bangzat hem le, papi bangzat hem le i um ui ti le ka he. Tuni hin kikhiakna i nei um, neilo. Zia a va chiate bep ka ti puai. Nisin i hinkhua matnau hin milim pathian bia a hetlo kâl a la be kha sekte gingtu kihi sek ahi ti hi tun tak hun ah hin he thak hitin uh. Zia sawlchâk Paul a'n Korinth mite kiang ah a thugen hi ei uh kiang ah le kigen ahi ti hi i pom ding dan ka doi ma ma ahi ti hi ka va gendok nuam kit ahi. Thuthung lui lam vak lut to le, Lot, Sodom khawpi lam a nai a nai a siatna lam, jan khat thu kichawn lut ahi pua. Sodom khawpi a va kichawn lut a, a hung kipatna chu la Abraham maichâm sung ah pat ah a hung kipat ahi ngal a. Pathian in a hepi ma ma ngal a, Sodom siatna a mei leh kât a hâltumna lak ah pang dingin a phal pua. A banchâng un matdaw in a um a, chanchin uh i he vek ua, a va kaidok ua, angelte'n Genesis bung 19, châng 17na khan a gen a, La hinna ding un taidok un, nung lam en ki unlang, phaizang le chawl ki unla, tângsâng lam in taidok un, a ti. Lot a leh a inkuante kha chu a hung taidok ua, maleh a zi khan khawvel thil Sodom nopna kha a vak ngaina talua, an kinungheinan chikhawn a suak hi ti i Bible in le i mu. Tuni hin khawvel nopna, siatna lak ah pat ah hung pawt chu hita, gingtu khat kihita ahi chu, tun ta hung kikhawm khawmte hi. Maleh i vak nung et kit phat u leh, i bawl lo ding uh, i mu lo ding uh i mu phat u leh i hinkhua in siat khawlaw sek ahi, ti hi tun tak ah i het ding un ka doi ahi. Gingtu tamtak puk kitna, gingtu tamtak a nung lam ah kile kitnau chu, nung lam ah thil umte a ngainat ziak un, a umna sau mun kha a he zing ua, ziaziak ah khan zia mun ah pat ah kha a hung suak chanau ah chu a nung et kit phat u leh thêmtu Setan in zo ngal ahi. Tuni hin kochuam mipite pakhat hile kumtuang gawtmun chia dingin hung kidoisak lo ahi. Lungsiat tak in kingaitua hitiu. A gen val ah lei ngaikhâk u le hita'n a, gawtmun chia dingte thuak ding Bible in a gen thuak dingin i lak ua a neu pen hile doisak um lo ahi. Ziaziak ah chun zia haw zosia thil phalo lak ah pat in hung pawt unla, a chuam in um un, a ti gual in, tuni hin gingtu khat, kochuam khat i hi ngal leh, Lalpa'n a doi gual ah hinkhua mang ah, kihui chuam ah a chuamcha hinkhua mat ah, ginglote tawh kihetkhen theilo khop ah hinkhua mat ding hi bawl lo him him ding ahi, ti hi tun tak hun ah hin i va gen nuam ahi. Châng 18na chun, amau chu, amau lak in chêng ing ka tin, amau chu ka mite hi'n au, a ti. Tuni hin Pathian mite i hi thei le Thupuandok in le a la gen kha la. Tuni hin bung 21na khan, amau chu ka mite hi ta'n tin u, a mit ua pat mitthiteu thi khul piak ing ka tin, thina um ta pua'n tin, lungngainate, kânate um ta pua'n a tina gam, zia gam van Kanaan gam tung thei ding ah hin tuni hin a chuam ah i um ngai ahi ti hi ka gen nop pen ahi. A chuam ah um theilo gingtu kitam talua ahi. Ziaziak ah chun tuni hin kingaitua hitin uh, khanglaite hen la, nupi papite hileu hinle, i Lalpa Jesu hung kitna ding hi sawt ta pua'n a ti i gen tau a. Zia lak ah a hung kit phat leh lâklawkna rapture ah chia ding ah kisingsa zo thei dingin tuni hin Pathian min in i kichial ahi. Tuma khan le biakin neu lam ah khan khatvei ka gen kha ta, a pêk lopi sung ah la min a kichuang nam, la min a kizik nam, tuni hi kikhual chian hun ahi. Ginna ah chun la um nau em, nang uh leh nang uh ken chian un, sawlchâk Paul in Korinth mite kiang ma ma a ti gual khan, tuni hin van khawpi ah hinna lekhabu ah min chuang lo i hi khâk ding uh kingaitua thak hitin uh. Tuni ah kingaitua theina ding hun nei nalaite i hiu, unaute haw, kingaitua hitin uh. I Lalpa Jesu a hung kit tiang ah thiangtho tak ah Lalpa doidan ah hinkhua mang a chuam ah um gingtu hi thei dingin Lalpa'n a thu tawmcha i gendawteu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen. Conductor khut ah hun pe kit tang ka. Khatvei le doi khop hitin Pathian thu man tam tak i ngaitha zo ta. Tu'hin la pute khan la khat a lo la nang, zia sung ah chun tuni thawlawm dan khatvei hung gen hang ka. Sawm ah khat ahile 92,580 ahi, 25% kimu, 5,898 ahi. Zingkâl thawlawm 3,220, nitâk thawlawm 2,630, mission account a 2,830, WCO account a 8,060, YCO account a 6,580, NMC a 100, JPT 60, a total a 121,908. Tuni sung dan hi chu ahi. Tu'in la la mu ta ka le dingin, la sai tin Lalbiakna hun khâk ding kisa. Hun sawt tak ka Lalpa chu. Sulmun thim pen haw ta ma leng le, a hepi aw nem in ei hun ko. Ka cha hung in vang mang nawn kit ei ti. Lalpa lei kona aw nem ka hi. Khut ngawn le thinglo pum in, la ma ah sun ding him ka nei pua'n. Ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Khawvel a limna leh muanna dang ka hawl se. Maleh thamuantu ding mu lo in, beidong le ngawn chang in ka um hi. Thamuantu Lalpa la kiang ka hun zuan. Khut ngawn le thinglo pum in ka hung hi. La ma ah sun ding him ka nei pua'n. Ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Ka hun hoi tamtak a thawn in ka mang mang zo tai. Lalpa la nasepna'n mang lo in, thagau mangthai khat bêk pui lo in, khut ngawn in Lalpa la kiang ka hung hi. Lalpa lei kona aw nêm ka hi. Khut ngawn le thianglo pum in ka hung hi. La ma ah suan ding him ka nei puai. Ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Tu'hin ka theina leh hâtna ka hun lan hi. La gam â dingin nang in ei mang in. Khoi ah le la tina taphot a, la na sêm dingin ka hung kipia Lalpa. Lalpa lei kona aw nêm ka hi. Khut ngawn le thianglo pum in ka hung hi. La ma ah suan ding him ka nei puai. Ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. Ka Pau van,